Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Limo Borobulanam dari kelas 11 TKRP. Di sini saya ingin mempraktekkan praktikum menyalakan lampu hayat dan sen. Ya, dan kita sudah ada di bengkel. Mari kita lakukan praktikumnya. Pertama-tama dari baterai plus ke kunci kontak nomor 1. Selanjutnya kunci kontak nomor 3 ke infuse nomor 1. Lalu baterai positif ke infuse nomor 1. Baca nyontakan itu ya. Outnya masuk ke flasher nomor 1. Out fuse masuk nomor 4. Flasher nomor 5 masuk nomor 10. Nomor 11. Flasher nomor 6 masuk ke nomor 13. Flasher nomor 8 masuk ke nomor 1. Satu hard switch, karena hard switchnya nggak bisa diganti horn switch. Flasher nomor 2 masuk ke stick lamp nomor 1. Flasher nomor 3 masuk ke stick lamp nomor 1 yang sebelah kiri. Selanjutnya semuanya disambungkan ke masa. Pertama-tama dari stick lamp nomor 2 ke masa. Stick lamp nomor 2 sebelah kanan kita masuk ke masa. Flasher nomor 7 juga masuk ke masa. Dimmer switch nomor 12 masuk ke masa. Horn switch nomor 2 masuk ke masa. Selanjutnya kita langsung lakukan pengetesan. Sen kiri nyala, sen kanan juga nyala, hayat switch juga nyala. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.